maka perjalanan beliau dimulai. Dan ketika Isra ini beliau sallallahu alaihi wasallam singgah di beberapa tempat, dan di setiap tempat itu beliau sholat 2 rakaat. Jadi pertama kali beliau itu singgah di suatu daerah yang beliau itu tidak kenali daerah itu. Maka malaikat Jibril meminta Nabi untuk turun. Maka beliau turun dan sholat 2 rakaat di sana. Disitulah Nabi bertanya, "Ya Jibril, ini tempat apa?" Maka malaikat Jibril menjawab, "Ini adalah tempat di mana nanti kaum muslimin akan hijrah ke sini." Jadi ketika itu kan belum hijrah. Maka tempat yang akan dihijrahi oleh kaum muslimin itu didatangi ketika malam Isra. Ya, yang sekarang kita kenal dengan kota Madinatul Munawwarah. Setelah itu beliau kembali melanjutkan perjalanan, kemudian singgah di tempat yang kedua. Di tempat kedua ini beliau singgah di tempat berteduhnya Nabi Allah Musa alaihi salam ketika beliau kabur dari Mesir. Jadi dulu sempat Nabi Allah Musa ini memukul seseorang sampai mati. Ya kan? Tahu kan ceritanya? Ketika itu Nabi Musa takut. Akhirnya beliau pergi dan beliau singgah di situ di bawah pohon. Beliau berteduh. Jadi tak kalah keluar dari Mesir. Nah, disitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Isra-nya singgah di sana sholat 2 rakaat. Setelah itu lanjut lagi perjalanan. Singgah ke tempat yang ketiga di Bukit Tursina. Bukit Tursina ini tempat Nabi Musa bermunajat. Ya, tempat Nabi Musa bermunajat. Di situ Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab apa? Nabi Musa kitab apa? Kitab Taurat. Di situ turunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa, dan di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Isra-nya singgah di sana salat 2 rakaat. Lalu beliau singgah lagi ke suatu tempat yang di situ dikatakan oleh malaikat Jibril adalah tempat dilahirkannya Nabi Allah Isa alaihi salam dari rahimnya Sayyidah Maryam. Beliau juga salat 2 rakaat di sana. Dan nanti di tengah perjalanan ketika akan lanjut menuju ke Baitul Maqdis, disitulah beliau menemukan beberapa kejadian-kejadian yang sering kita dengar, yang sering kita diceritakan ya kalau orang-orang dulu cerita. Di antaranya di situ beliau sallallahu alaihi wasallam melihat orang yang bercocok tanam. Begitu dia tanam, tumbuh, langsung panen. Tanam lagi, tumbuh lagi, panen lagi, tumbuh lagi, tanam lagi, panen lagi. Dan itu dalam waktu yang singkat, tidak selesai, tidak habis-habis. Maka beliau tanya sama malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ini apa?" Maka malaikat Jibril menjawab, "Ini adalah perumpamaan umatmu yang membelanjakan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala." Jadi pahalanya itu berlipat ganda. Diibaratkan seperti orang yang menanam sesuatu langsung tumbuh dan langsung bisa dipanen. Dia tanam lagi, tumbuh lagi, dipanen lagi. Kemudian di antara kejadian juga yang disaksikan oleh Nabi, beliau melihat ada orang yang memukul-mukul kepalanya. Begitu dipukul hancur. Habis itu balik lagi, dipukul lagi, hancur lagi, balik lagi. Maka ditanya malaikat Jibril sama Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Jibril, ini siapa? Kenapa mereka memukul-mukul kepala mereka?" Maka dikatakan, itulah perumpamaan umatmu yang berat untuk melaksanakan ibadah sholat. Begitu azan, aduh sholat malas, berat. Nah, perumpamaannya seperti tadi, dia pukul-pukul kepalanya. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian di antara kejadian juga yang dilihat, beliau menyaksikan ada orang yang dihidangkan 2 daging. Yang satu daging bagus, seger. Yang satu dagingnya busuk. Akan tetapi
dia memilih daging yang busuk, malah meninggalkan daging yang segar, yang bagus. Maka Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ini siapa?" Maka malaikat Jibril pun menjawab, "Inilah umatmu yang dia memiliki pasangan yang halal, akan tetapi dia milih untuk berzina dengan orang lain." Jadi diumpamakan seperti tadi. Kemudian di antara kejadian juga yang disaksikan oleh Nabi adalah ada orang yang dia itu berada di lautan darah. Setelah itu dia dilempari mulutnya itu dengan batu. Maka dia tanya malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ini siapa?" Malaikat Jibril pun menjawab, "Itulah umatmu yang suka makan riba." Hati-hati ya, riba. Dan banyak sekali kejadian yang kalau kita sebutkan tidak habis sampai subuh, banyak kejadian. Singkat cerita, Nabi pun sampai ke Baitul Maqdis, tepatnya di Masjidil Aqsa. Dan di situ diceritakan Nabi SAW mengimami semua nabi dan rasul yang pernah diutus sebelum Nabi. Nabi kan, Nabi Muhammad Rasulullah adalah utusan yang terakhir kan. Maka semua para nabi terdahulu semuanya sudah berkumpul di situ. Nabi pun turun dan mengikat tali boroknya itu tepat di situ tempat diikatnya peliharaan hewan peliharaan para nabi-nabi sebelumnya. Dan kalau kita pergi ke Palestina sana, tempat ikatan itu masih ada katanya. Di situ ada besi yang di situ memang tempat diikatnya buruknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disitulah Nabi mengimami salat 2 rakaat di Masjidil Aqsa, dan semua para nabi 124.000 jumlahnya semuanya itu menjadi makmum di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru setelah itu Nabi bersiap untuk melakukan Mi'raj. Di situ Nabi agak haus ya, pengen minum, maka disodorkan sama malaikat Jibril 2 minuman. Nabi memilih susu ketika itu. Maka Jibril pun mengatakan, "Pilihanmu tepat wahai Nabi, wahai Rasulullah." Barulah beliau mulai melanjutkan perjalanan Mi'raj.